Der Michi mecht en Winkler des Grundstickl am Bach ankaufe. Aber für des kriegt er von der Sparkass koi Geld net glicher. Und vom Winkler aa net. Er darf aber da weiter noch Gold suche. S Berli macht Sprich, dass er e Ledlampen reparieren ko. Aber des packt er net und losst's heimlich en Charlie mache. Des fliegt aber auf. Der preißische Autodieb fangt sei Lehrstell im Wirtshaus o und muss für des e Lederhosen anziehen. Für des werd er aber von seine preißischen Spätsen depleckt. Und drum schmeißt er's in Dreckhiebel eini. Der Gregor redt em aber ins Gewissen und drum zieht er's nachher wieder o. Maja mag net putzen und drum spielt ihr e Tina übers Handy en feschen Kerl vor, der wo sie zu ihrer in ehrner Hiewel eiladt. Des kimmt aber auf. Der Michi und der Hubert wetten drum, wer das mehrer Fans im Netz gewinne ko. Am End gewinnt aber nachher d'Leni den mehreren. En Gregor stinkt recht, dass er beim Theater so e kleine Rollen spielen muss. En Hubert aber is sei Rollen viel zu groß und schwer. Und drum gibt er's en Sascha. Sophia mecht für d'Hochzeider e Kutschen mit die Ros besorgen. Aber des geht schief. Dafür besorgt ihr nachher der Charlie e elektrische. Der Schandi soll den Kini spielen und freut sich schon recht da drauf. Der Sascha findt aber, dass der Charlie viel besser wäret und mecht em die Rollen geben. Wie soll der aber des nachher am Schandi beibringe? Der Philipp zweifelt allweil mehrer an seiner Liebschaft mit der Sarah.